Wajib, Pak. Ako kadang-kadang lipek tangan, lipek tangan maleh jo kadang-kadang. Allahu Akbar. Nah, siko dek nyo tu. Siko dek tu, kan. Ado lah pada iko ka. Allahu Akbar. Pernah batanyo anak mudo, mudo iko solat nampak dek ambo, Pak. Baa model itu lipek tangan ang ndak takana kaji ambo subuah patang dek ang kecek ambo. La simal wa la yamin. Jan talalu ka kiri, jan talalu ka kanan. Di ateh pusek, di bawah dado. Kini baa di siko tangan ang. Anak mudo kan pantang kalah pulo nyo, Pak. Ah, keceknyo, awak siko dado, awak siko pusek awak dah. Ako dado awak kada, ako pusek awak keceknyo. Indak tu amuah mangalah. Lah salah ndak amuah jo mangalah. Ado nan maleh nan solat tu nampak tu. Padahal nyo bawah ka, Pak, eh? Allahu Akbar. Antah lapang sarawa, antah kain saruang, ado takik tangga deh, kan? Duduak kawan di muko katiko wirid. Ha, inyo ingin berkenalan jo ustaz tu mah. Duduaknyo di balakang. Ha, pangana ndak mandanga wirid, pangana ndak capek pulang. Dipakai dek kawan baju itam. Alah samo jo kulik nampak den. Dipasang baju merah, bantuak dendeng balado paja nampak den mah. Dipasang ungu. Ha, kamatian lakinyo tu, Pak. Kamari dah elok urang nanyo, Pak. Dipakai dek kawan baju batik ko kan. Alah samo jo barolek nampak den. Dipakai dek kawan bapak dan ibu jamaah, baik koko, baju koko. Ha, gaya, gaya, gaya ustaz lo. Baco Fatihah ndak selesai. Keceknyo kan. Kamari ndak elok urang dek inyo, Pak. Kalau untuak solat, Pak, duo sajo surek marasai dek awak tu. Nan ciek Inna A'taina, ciek Qul Huwallah, kan? Ah, itu jo marasai tu. Qul Huwallah ciek, kan? Inna A'taina ciek. Subuah tu rakaat partamo Inna A'taina, Pak. Rakaat kaduo Qul Huwallah. Zohor beko Qul Huwallah partamo, kaduo Inna A'taina. Asar Inna A'taina partamo, kaduo Qul Huwallah. Magarib Qul Huwallah partamo, kaduo Inna A'taina. Isya Inna A'taina partamo, kaduo Qul Huwallah. Kok pandai lah mangecek Inna A'taina, mungkin dipicik pinggang tu, kan? Oi, Daril, keceknyo. Jan Inna A'taina jo taruih lai. Marasai bana Inna dek uda mah. Subuah tadi Inna, siang Inna, sore Inna, sanjo Inna. Kini manjalang lalu Inna juo baru. Nah, bukan indak buliah mambaco Inna A'taina, Pak, jan sasalah lo. Nah, ado lo urang nan mangka dikecekan kan, kecek urang Solok tu, ah, marehnyo dikecekan ko, berangnyo. Jadi, indak buliah kami mambaco Inna A'taina tu. Buliah, sia manyabuik indak buliah? Cuman samo jo salero, Pak. Awak idola awak, bapak dan ibu jamaah, kalau makan ko kan, jo dagiang taruih. Siang, malam, pagi, patang, makan dagiang taruih, Pak. Ambo yakin angok awak, angok harimau dinyo siang tu. Nah, weh, awak idola awak patai dek salero tinggi namonyo, weh. Ambo kan sekolah salero tinggi, Pak, patai, jariang, puduang, ah, tu katuju dek ambo tu, kan. Ah, awak idola awak, idola patai contohnyo. Siang malam, pagi patang, patai ka patai jo, Pak. Marasai gadai masajik dek awak beko. Apo lai beko, buang aia pun ndak main-main doh, Pak. Sakali-sakali tuka salero tu. Siang mungkin beko karupuak nasi, malam karupuak Palembang. Bisuak pucuak ubi, hari Salasa sayua bayam. Hari Rabu bisuak ko lai kan, ah, main kangkuang awak lai. Tapi sayua kangkuang bukan sayua koncek. Ah, jan sasalah lo awak beko ko kan. Ah, sayua kangkuang ko samo jo koncek. Tuka-tuka salero awak. Oi, kini Inna A'taina, ingin jo nan pendek, Tabbat Yada pendek, Wal Asri pendek, Idza Jaa Nasrullahi wal Fath pendek jo. Kemudian Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, wak usahoan manuka-nuka ko. Nan pentiang Bapak dan Ibu, jan lupo awak mambaco Al-Fatihah. Ah, itu nan kuncinyo bana. Kok awak tagoke, baa? tagesa-gesa, tagulu kecek urang Payakumbuah, tagogeh kecek urang Makau. Kemudian bapak dan ibu, tergesa-gesa awak ko manuruik awak urang Simawang ko, silahkan baiko ayatnyo nan labiah pendek, satu ayat sudah oke. Bagi contoh, Allahu Akbar. Wak baco Al-Fatihah sampai waladdallin. Amin. Dibaco, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau wak ingin nan tigo huruf ado apo? Alif Lam Ra. Allahu Akbar. Tu buliah tu. Kalau ingin wak nan duo huruf, Pak, eh, buliah jo. Yasin. Allahu Akbar. Ingin jo duo huruf nan lain. Hamim. Allahu Akbar. Eh, aden ingin den nan satu huruf sajo, buliah jo. Bismillahirrahmanirrahim. Sad. Nun. Allahu Akbar. Ado ciek lai. Qaf. Allahu Akbar. Cuma bilo wak baco itu tu, dalam keadaan taguluik atau tagageh-gageh, tergesa-gesa, silakan baco ayat pendek kayak itu. Ai, ko tagogeh panjang taruih ajo, kan? Ndak pernah mambaco Tabbat Yada. Ndak pernah mambaco baiko ko nan agak panjang, Alam Tara Kaifa. Ndak pernah mambaco Iza Zulzilatil Ardu Zilzalaha. Ndak pernah mambaco, Bapak dan Ibu jamaah, Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Nan agak panjang pado itu tu saketek, Wadduha. Nan agak panjang lah pado itu saketek, Abasa, At-Takwir, An-Naba, kemudian Al-A'la. Makonyo, Bapak dan Ibu, makin panjang awak baco, makin rancak. Tapi ya, syaratnyo, kalau awak baco panjang tu, usahakan katiko awak solat sorang. Jan katiko jadi imam. Iko kato jadi imam tu dak tangguang irama jo, dak tangguang-tangguang bismillah jo, Pak. 19 datik panjang. Allahu Akbar. Kalah lo si Suci tadi dek nyo, kan? Bismillah nak mangaji tadi tu, Pak, eh. Bismillah nak tangguang tu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ini panjang. Oh, ini panjang. Nah, nyo pupuih sapanjang-panjang itu tu baru bismillah tu. Alun nyo baco Al-Fatihah lai, Pak. Alun nyo baco ayat lai tu, ah. Awak yakin jamaah di balakang labiah manggeletek dek nyo. Ndak pernah sombong Nabi tu, Pak. Ndak samo jo awak. Awak baru basubang saparompek, kan, pai ka lapau tu amuah mambukak jilbab. Kan? Biaso jilbab kan dalam kamari kan, kan? Kini di awak basubang saparompek lah, babikoan ka kodai deh. Supayo awak ko main beko nampak subang ko dek urang. Eh, kok pakai kaluang nyo, Pak, biaso rancak mereko jalannyo ko. Sajak pakai kaluang tu, manakui jalannyo ko. Baiko dakek nan rami kaluang tu, kan? Supayo baa ko, batanyo urang ka inyo, "Di ma kau bali sunat?" Kok si sunat mo, eh? Ya kamari lah kau, lu nian mo dak tahu lo kau, Mak. Iko di Permata Reno, Sangkang, di Singgalang, Padang Panjang, toko Ami Asia Makmur, di Payokumbuah dek boli mah, keceknyo kan. Padohal bapak dan ibu kaluang ko 2 meh atau 3 meh nyo, Pak, pi sombong tibo dek nyo. Nah, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Wah, sampai Nabi, Pak, di saat angin ka batiup, ombak ka basabuang, buruang ka pai, sangka ka tingga, ka bapisah nyawa jo badan katiko itu tu, masih baposannyo tigo macam. Partamo, jan ditinggaan solat. Nan kaduo, paliharo padusi, paliharo padusi ko, Pak, paliharo padusi ko, Pak. Ha, kan, ndak batangan ni padusi tu model Rizky Billar tu, Pak. Aku batangan ni jo bacokiak barapo dah. Dari ateh kasua tu bambuang ka bawah, bayanganlah tu. Ah, di kaduan ado Lesti Kejora ko kini. KDRT namo apa? Kekerasan dalam rumah tangga. Nyo kalau padusi ko kanai tangan dek nan laki-laki, Pak, eh, bisa dikaduan, Pak. Tapi kalau awak dirame cabiak-cabiak awak dek nyo ndak KDRT, kan, namo dah, Pak. Baniang-aniang jadi kawan nyo ko. Mode itu sayang hukum ko ka ibu. Mode itu sayang Nabi ka ibu ko. Sampai Nabi kecekan ka ibu-ibu ko, "Al-jannatul tahta aqdamil ummahat." Sarugo terletak di bawah telapak kaki ibu tu, tamasuak nan maunjua tu. Di situ talatak sarugo ko. Artinyo apo, Pak? Bukan siko ko lataknyo ko, eh. Tapi ya, tu, anak wajib taat kepada ibu. Ndak bisa diago-ago. Kan? Sayang, kan? Bapak dan ibu jamaah rahimakumullah. Ah, itu tu, disanjuang padusi ko, Pak. Itu kecek Nabi, "An-nisa, an-nisa, dan an-nisa." Ah, kan iyo sayang Nabi ka ibu-ibu tu. Lai ado ibu basalawat? Ah, baco. Allahumma shalli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina sallallahu alaihi. Ah, buliah jo salawat yang lain, salawat-salawat Badar buliah jo. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ah, kan sanang arinyo. Atau irama anak-anak TPA tu. Lai-lai irama arinyo apa? Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Nah, kan sanang awak dangar, kan? Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Atau nan dipopulerkan dek ustad-ustad, tamasuak Ustad Abdul Somad tu, Pak. Hanyo lai-lai dinyo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ibu ado mancaliak TikTok, eh, Bu? Lai ado, Bu, mancaliak TikTok? Kalau di TikTok tu, baikon tangan ko. Sikok bagi duo. Tapi Bapak dan Ibu jamaah, kadang-kadang durian tu sencek, babagi duo jo dah. Kan? Nyo ado nan patuik bagi duo, Pak. Ado nan indak. Bapak dan Ibu jamaah, basalawat awak kapado Nabi ko. Jan sampai indak basalawat. Rugi ibu-ibu ko, rugi apak-apak. Ah, iko kadang-kadang lagu, Pak dan Ibu, anak urang ka anak urang jo. Anak urang di Payokumbuah, anak urang di Kayu Tanam, anak urang di Kota Solok. Anak Aris Mawang dak ado didendang anak kan? Anak awak didendangan. Jan anak urang ka anak urang jo. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah.